Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Saanan anga VN, wan fu den wooko kamba fu VN, dati den e kon anga wan project fu seeka doti di no bun moo, afval. Den e kai en a project ya so Koni Doti. Na a se fu Baaw-Goon, dan na tapu di den wooko 23 dei fu februari, dan den bigin anga a project ya so. Na so Granlanti e piki kon de. Na wan project pe a ministerie fu Ruimtelijke Ordening anga Milieu nanga Openbare Werken e wooko na tapu. A mama banku fu goontapu di den e kai IDB, da den poti wan moni fu 30 miliyun Ameekan dala fu wooko na a pisi fu a herstelplan, a sociaal vangnet di a regering seeka poti fu seeka sani baka a ini a ekonomi fu Saanan. Disi na wan fu den overeenkomst di den poti ana sikiifi na ondoo na tapu tudewooko 22 dei fu februari di pasa. Den ala anga ala na 85 miliyun Ameekan dala a gaan bigi banku ya leni Saanan. Den sitaati nanga ala taa sowtu sani di lontu den pisi peesi pe den e du landbouw na a se fu Saramaka, dan sani fu den o seeka, den o meke den pasi de. Na so den poti ana sikiifi na pampila na tapu tudewooko 22 dei fu februari di pasa de. Na a ministerie fu Landbouw, Veeteelt nanga Visserij nanga a aannemingsbedrijf Global Equipment, na den poti ana sikiifi ya so, bika na a aannemer ya o du a wooko, a mu towe santi na ala den pasi, seeka den pasi poti enke fa a mu de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.